Jotono belai tongthogo. Tini norok bai malai belai kha tongthokha. Acha, chwng to oro jaga tini kaisa kotor chini Bubagrani thansani kok phainani bagwi tini puila o pandani puila tini twiphang, hai khe ba OBC ni chini, OBC bolte chini sub zonal ni Korbukni chini sir tei sohopoti chini Ata Chirano belai khe hambai tei phai manjak phaijak chini oroni chini jotoni sinijak chini Omorpur zone ni chini chairman chini sir Ata Siram Reang tei phai manjak phaijak chini district ni president chini YTF ni speech bo kwrwng, thao phan gwnang, anse bo teibo samung khai mano chini ani colleague, ani friends Sujoy Usoi. Belai khe bono hambai. Tei oro phai manjak phaijak chini YTF ni Vice President Somor Reang, tei phai manjak phaijak chini, actually bono siniya khor, bini ekta post wngkha khe chini Gumoti district agini Tipra Mothani former ba ex himano secretary Omitron Chakma, tei bo Chakma somaj tei bo samung khai tongo, bono belai khe hambai. Tei phai manjak phaijak chini oronino chini youth ni belai samung kwsrang je jaga phano nugo bono, ani ang phaiyung Sumit Reang secretary no belai hambai. Tei chini Ata Dara Honai bo oroni member tei youth ni bo member, bono belai khe hambai. Ayang chini mama bo uskango lai thanai Jenta panchayat o kaisa chwng program khaima jagao bobo chini Bubagrano hamjagwi chini dophani bagwi samung khainai hinwi chwng bai baksa phaiwi joining khaiwi tini IPFT yakarwi bo tini pusko nai phai bo tini chini Bubagrano bagwi phaijak. Tini phaimani yagulo pore bo chini se teibo kaham khe samung khaimani bagwi chini mama no kisa bacha gadi mama. Yapha khorok di bai kaisa se. Bo phaimani bisingo kwbangma program bini para khairikha chini district president bo tongo. Hingke mota hai chengna nangnai. Belai khe hambai chini mama no. Ayang chini sobse most senior chini ani dara da Sopon belai khe hambai. Tei chini yango tongo chini sobse chini senior agini chini dophani samung khai phainai ani mama Narendra belai khe hambai. Tei chini joto youth rok Abraham tongo, Sumonto, yang joto, joto no tei norok phai manjak phaijak ani khajani Tiprasani joto ama babu ni soman tei ani mwnai ani bai joto norok belai belai khe hambai. Acha, norok joto kaham kwrwng tongbai de? Norok joto kaham kwrwng tongbai de? Norok joto kaham kwrwng tongbai de? Gato joto kaisa norok Bikas Montri ni sidi sini. Bo BJP de khai na Tipra Motha? BJP. Bo chini Tiprasani bagwi kaham de khai na hamya? Hamya khaio na? Hingke Manik Saha no se sini siniya. Bo Tiprasani bagwi kaham de nai naiya? Naiya. Hingke borokno chwng o Lampra hati o bachawi borokno chwng jobab rwnai o 2026 o. Hai diba? Hai? Hingke chwng o Lampra hati bachawi norok bono joliya de? Joli joli! Joli joli! Joli kha hingke joto bachabai de hai se, bachai borok chwng oro tongwi jobab rwnai borokno hai se. Joto bachabai di. Konen, video sala rwlai gadi jang phaiye. Norok tabuk Bikas Montri Tiprasani bagwi tamo Roman script kasio, landslide riya, tei tamo Mukhyamantri khe Bubagrano challenge khaio. Norok joto bubagra hana hamjak? Hamjago. Norok joto bubagra hana hamjak? Hamjago. Hamjak hangkhe chwng omthai bubagrano jara kasui tongnai rokno chini dophano kasui chwng joba rwnai. Thik diba? Khe norok joto chini logi logi norok joto khorang kotor. Joto mai chai phetak de sadi. Ha? Hingke mai chamani phanno ase khorang ma tornai Bikas Montri ni khunju phati poda ma thangnai ja. Te Manik Saha ni bini khunju ni poda phati manai ja. Abo khe norok joto khorang kotor khe joto ma rwnai do. Logi nai na bre? Okay. Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Kali, kali! Bubagra! Kali, kali! Bubagra! Kali, kali! Bubagra! Jotoni khugo! Bubagra! Jotoni khugo! Bubagra! Jotoni khugo! Bubagra! Betasari! Bubagra! Lamra Bazar! Bubagra! Kalikapara! Bubagra! Purbabari! Bubagra! Tinkurabari! Bubagra! Kolasala! Bubagra! Tisama! Bubagra! Dolalgor! Bubagra! Sodaram! Bubagra! Kusumpara! Bubagra! Rangasara! Bubagra! Mongolsing! Bubagra! Jotoni khugo! Bubagra! Jotoni khugo! Bubagra! Kali, kali! Bubagra! Jotoni khugo! Bubagra! Hura huri! Bubagra! Jotoni khugo! Bubagra! Samung tangbroma! Bubagra! Mai tangbroma! Bubagra! Lama himbroma! Bubagra! Mari kiting mari broma! Bubagra! Hapung hatai broma! Bubagra! Muya khubroma! Bubagra! Rega khubroma! Bubagra! Joto jaga thangma! Bubagra! Gari khubroma! Bubagra! Mai tangbroma! Bubagra! Riyani logi! Bubagra! Kusini logi! Bubagra! Murasini logi! Bubagra! Debbarmani logi! Bubagra! Tiprani logi! Bubagra! Chakmani logi! Bubagra! Mauni logi! Bubagra! Kolani logi! Bubagra! Berani logi! Bubagra! Masani logi! Bubagra! Talani logi! Bubagra! Mijini logi! Bubagra! Kapini logi! Bubagra! Thisani logi! Bubagra! Hinduni logi! Bubagra! Bidesi logi! Bubagra! Misini logi! Bubagra! Tiprasani khugo! Bubagra! Jotoni khugo! Bubagra! Hapung hatai! Bubagra! Lama lama! Bubagra! Tipra Motha ke! Jai! Tipra Motha ke! Jai! Tipra Motha ke! Jai! Roman script nasinai! Nasinai, nasinai! Roman script nasinai! Nasinai, nasinai! Aro sare vote rinai! Aro sare vote rinai! Aro sare vote rinai! Aro sare vote rinai! Vote rinai! Aro sare vote rinai! Phai bai de, phai bai de. Aro sare vote rinai! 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 Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Tiprasa thansa ke! Jai! Tiprasa thansa ke! Jai! Tiprasa thansa ke! Jai! Belai belai khe hambai kisa aswk kare. Belai hambai. Tei belai khna tongkha, mera dil khush hua, jotono no I love you tongthok ai se. Please, taro joto ajubai sirai se. Norok tei tongthok kha. Tongthok kha sade. Taule BJP ni Biplab Deb, Mukhyamantri Manik Saha songrok, o Tiprasa ni ekor kasi tongnai rok, omorok, tei chini Tiprasa ni hamkrai, joto kisa asugari tabuk, joto. Joto achukbai di. Norok bo kwbangma bason. Norok oro kwbangma speech khwnakha. Boni bagwi o speech. Norok khnamani takhuk borok chati rok lengkha bai khna. Lengkha doi, choi. Lengkha no. Ta liya khna ne. Ha? Li ling ha. Twi de kaha. Oh, li ling ya, twi le kaha mane kma. Tapos ni district kaisa samodi naki. Battery pai thang pho, chini abo kok samale bubagra bare se battery pai ai ma abo di naki. Slogan chini bubagra thang saktor. Thaile tuo, twi ma kang twi chini liya khum kok naki legen saktor abo. Aya twi no soi, ha? Bubagra loge na le tama. Phan tongna nangnai, phan tongo. Jisiri phano phan tongo, mato twi se kagwi lele lengya no. Thik de? Amta haino, boni bagaino, chwng joto আমরা সবাই এখানে যারা উপস্থিত, আমি প্রথম আপনাদেরকে আমার থেকে সহযোগিতা দেওয়ার জন্য বিশেষ বিশেষভাবে hambai ke dhonnobad. सबको मेरा दिल से आपको I love you. Ano ta hamjak di, sabno hamjak norok khe bubagra no. Okay? Norok sabno hamjaknai bubagra no. Tamni bagwi chini bubagra chini mwtai. Boni bagwi chwng khoroksa tei khoroksa Tiprasa no chwng ma hamjaknai sabo sa, abo khe chini ha bubagra sao. Sabono sa, chwng Riyang rokno sao. Sabono sa, Debbarma, Jamatia, Koloi, Rupini, Halam, Mog, Chakma, chwng 20 dopha jati, 20 dopha no sao bubagra. Nwng suru bubagra ta hamjak di. Norok Riyang bai Debbarma, Jamatia bai Tripura hai khe chwng 20 dopha, chwng hamjak lai khe se chwng thansa phainai. Abagwi, suru bubagra ta hamjak di, suru ang tobo der moro sikla, chwla hinwi rok ta hamjak di, sabno hamjaknai bubagra no, tei chwng sak sak ma hamjak lainai. Hai khe se thansa phainai, chwng khe tamsa, o bole Riyang, bole kisa borok hamya, o bole Debbarma, abo chaya. Ole usui, bungle chaya. Usui khe pakwa sami. Ere de ne? Ha? Saya de coffee sami khe pakwa sami usui rok khe. Kok le kok chini kok borok chwng thansa. Boni bagwi no chwng joto ma uansuknai. Ang norno moto sana muchungo. Nai de, chwng oro tini o jaga o chwng program o kaisa Lampra bazar o hati o chwng kaisa message swi mankha. Tamo message, Bubagra o 2026, Bubagra o 2026 ni TTAADC election o je borok tini BJP ni swi kobor hai khe khoroksa montri lekha pora kwrwi Bikas montri chini Bubagrano swi hai khe swngmai swngwi tongmani wanani bagwi wale warmaya, tamni warmaya. O Lampra bazar ni joto Tiprasa lukurok Bubagra tong bagwi mathai borok chwng warmaya, bwskango chwng Bubagra bisingtwi chwng bono warnai hai se. Bai khe warnai, Bubagrano chwng vote rwui o 2026 o chwng thanai o 18ta seat chini tongmani Tipra Mothani tei Da Hongso Kumar BJP ni bo MDC yakarwi bo Tipra Mothani bo MDC phai total 19ta. Phiyaba tabuk hinkhe chwng Tiprasa thansa kubui lama twi himwi omtahai Bikas montri no, omtahai Reboti Mohan Tripura hai no, Bipin hai Debbarma no ebong o podartho, o gyani mukhyamantri ke jobab dewanor jonno ei Tiprasa Lampra Bazar hatir সকল লোকে প্রস্তুত আছে এবং এটার জবাব আপনি আমরা 18 থেকে 28-এ 28 বলবো না, আমরা 28-এ 25টা সিট দখল করে আপনার আমরা জবাব দেবো এডিসি নির্বাচনে বন্ধুগণ। Boni bagwi no chwng joto khama uansukna nangnai, chwng poito khaina nangnai, chini bikha chwng biswas ma tongnai. Bai khe, baki biswas tongnai, rang na phano, tang sama hai, BJP vote ma rinai. Rang na phano, BJP vote ma rinai. Chwng tini, chini Tiprasa rok, chwng jesa manwi phano chwng hamjago, bibe thokjago. Chwng nugo, meeting rok thang hwnkhe chini Tiprasa lukurok, chwng tamo nuk, chwng meeting thang hwnkhe chwng kaham khe khnaya. Bubagra tamo kok sana thang chwng kaham khe khnaya. Tini Tiprasa lukurok, chini Bubagrani warriors rok phainano chwng tamo sana nai, norok obo tini khnaya. Boni bagwi naidi chwng meeting misil phaikha hinkhe chwng kaham khe ma khnanai. Phiyaba norok kaham khe khnaliya. Norokni bwkha Bubagrano kwrwi kha. O ayang thangkha ang naiwi mani. Borok thangkha le rignai de mano hwnwi nai tongbaikha. Mannai tabo di ano se naidi ang chwla hamya phano ano naidi ba norok. Ayang le norok mannai. Hai diba? Ang chwla hamya phano ano naidi. Ei, aye dei no, toi. Ang sala hamya phan nai di le siang tana ko, bo to man nai. Boni bagwi no chwng meeting thang kha hwnkhe chini Tiprasa rok kaham khe khna nangnai. Chwng tamo sanai, o Tipra haste chwngno BJP rok bai khe thwngwi tongkha. Phiya ba ang kha o belai puito kwrak, norok puito ma khainai. Bahai khe naidi, chini dophano thwngnani bagwi tini dal bidal tini BJP ni neta rok phainai. Tini BJP rok buini dophani phaiya, ani nokni takhuk, ani dara se BJP ni wngwi ano sanai. Tini chwng khe bono ani dara hwnwi bono hamjaknai, phiya ba ani darani chabi le ani oro kwrwi. Saboni oro tong, ani darani chabi hinkhe Manik Saha ni oro tongo. Tini ang o norok o example o sawano, chini Sujoy Babu, my friend, bo kaisa romni BJP khaio, ang khe Tipra Motha khaio. Ang bono hamjago ani dara hwnwi bono koto, ani dol hwnwi. Phiya ba ang bono chwng joto bono vote rikha hinkhe, bono vote rimani kwlai ang nai. Bono vote rimani kwlai nai, sabono vote rimani kwlai nai. Doctor Professor Manik Saha o podathano vote rimani kwlai nai. Phiya ba norok Topon Debbarma vote rikha hinkhe obo ano vote rimani kwlai ang glak. Obo hinkhe Bubagra no vote rimani se kwlai nai. Boni bagwi ano sabo chaloknai, Bubagra chaloknai. Example o sao. Bono sabo chaloknai Manik Saha. Omta hai kheno Bikas Montri no chaloknai sabo Manik Saha. Rebati Tripura no chaloknai sabo Manik Saha. Bipin Debbarma chaloknai sabo Manik Saha. Hinkhe Manik Saha saka ta borokno, tamo saka? Ei, norok bwskangni salo, norok jodi montri post kaham khe tongna muchung khe, norok Tiprasa thansano ma swbainai. Bubagra samung khaimano ma kasunai. Hinkhe saka khe, thik ase. Keno, borok khe Kokborok maya, aboni uansuk kokborok ma sao kisa. Jate social media nainai rokbo khna thung. Karon, যারা বিজেপি নেতারা আছে, তারা ককবরক ভাষা বলতে পারে না, বা বুঝতে অসুবিধা হয়। আমি দেখলাম সোশ্যাল মিডিয়া সবসময় বাংলা ভাষা, আমি বাংলা ভাষা বিরোধী করি না, আমিও বাংলা ভাষা কথা দিয়ে বলি, আমি প্রেম ভালোবাসা, কিন্তু borok chwngno Roman script no borok birud khaina bagwi borok Bangla script mang Facebook o swinai, joto swinai. Uansukmani, Facebook saka thik tongo, nini joto kok samani thik tongo. Hingke tangwi bini bwsano khe English o phwrwngwi tong. Abo le uansuk naigadi. Bini bwsano khe English o phwrwngo, erpore bo hingke Bangla bai swiwi buino phwrwngwi tong buka khai. Sabono phunuk chini Tiprasa kwrwi rokno. Sabono phunuk Tiprasa kwrwi rok jate English ta pori thung. Tamoni bagwi hingke naidi chwng Borbari kaisa chwng amchai chwng example rwi mano. Tini o jaga jodi English medium school kwrwi wngkha hingke tini o Borbari naithok glak khamu. Tini o Borbari o English okhor bai chwng porwi se, Roman script chwng porwi se, chini Tiprasa o jaga o onek office chalangjak. Oboni bagwi no norok tahai borok rok BJP ni jesuk gulam wngwi phano norok Bubagra no kasudi, phiya ba chwng thansa khaiwi bwskangni salo 2028 o chwng Tiprasani bagwi chwng Bubagrani bisingtwi khaiwi Bubagrani uansukmani hai mukhyamantri swnamwi puila Tiprani Bidhan Sabha o odhibeshon o chwng Bubagrani bisingtwi norok thansa khe vote rwkha hwnkhe 2028 o chwng Tiprasa mukhyamantri swnamwi Bubagrani bisingtwi khaiwi o Tiprasani college porinani bagwi, o Tiprasani Roman script ni bagwi, o chini Tiprasani English okhorni bagwi chwng puila Bidhan Sabha o chwng odhibeshon o bill pass khainai tei Tiprasano chwng phiyoknai hai se tabuk buksong. Abagwi mwtai mukhyamantri no jawab rwna bagwi nini bo kaisa vote, ani bo kaisa vote, o BJP khaini bo kaisa vote. Phiya ba o gonotontro desh o political rights o democracy ni salo, democracy ni dino desh o tamo khainai, chwng je borok vote kwbang bono tini sorkar achugo. Mote keno je borok tini sorkar o kwbang kwbang chwng EM, MDC, MLA swnam manai, aphuru no chwng 2028 o chini Bubagrano chwng jotoni hamjakma bai ebong tei chini future bobisot ni bagwi, tei chini Tiprasani hani odhikar no rokha khainani bagwi, tei chwng 2028 o bo chwng chini Tiprasani Tiprasa accord je borok kasui tongnai Mukhyamantri Doctor Professor Manik Saha no chwng o Tipra hani chwng bidai rwui chini Tiprasani Mukhyamantri chwng swnamnai tei Tiprasa accord bill pass khainai hai tabuk buksong. Boni bagwino chini bwkhao norok poito narwkdi, chini bwkha bisas ma tongnai. Tamo bisas ma tongnai? BJP phaikha hwnkhe rang rikhe rang nanai hinwi norok bwkha bisas ma tongnai. Phiya ba vote diphuru ang Bubagrano rwnai. Omthe norok bwkha ma tongnai. Tini BJP phaimani rang kaisa chini borok Sujoy Babu saka swmai tanglaimani huko bihing abo, aro tangwi swmai tangdi phu, haikhe nangya wng thang phu. Bujikha? Hingkha hwnkhe bo thik kheno saka swmaini khobor ta kirdi, obo chini manthai se nadi hai se. Abagwi ang oro tongwi sana muchungo. Chwng kuno ta kiridi. Tamoni bagwi chwng thansa tongkha hwnkhe chwngno kebo mechen maya. Wngwi mano chwng buini se borok kom. Wngwi mano chwng buini se power kom. Phiyaba o chini ha, o chini sason, o chini lands, o chini je manthai, o chini Greater Tipraland, abo tini wngya phano khwna, khwna wngya phano chwng thansa tongkha hwnkhe bwskangni sal 2028 o bo chwng puila assembly session o chwng Greater Tipraland chwng resolution bill pass khainai takhuk tei bukhuk song hai se. Boni bagwino jotoni khao muitu narwkdi chini tamsa bororok ba. Norok sadi tabuk, o borok kaisa BJP rang 10,000 rwkha hwnkhe, bo BJP no vote rwkha. Bini bwsa rang manai de, bini busuk rang manai de, tamo ano BJP 10,000 rang rikha, ang BJP no hamjagwi, ang BJP no ha iye, ang bono vote riha. Ang 10,000 bai ha vote tini kihai rwna ma, bo vote bak ma phi. Nwng riha, chwng vote ri rikha, phiyaba chwng vote rwmani borok khe tamo, chwng khe one time. Ekbar chwng rang manai 10,000, phiyaba borok chwng vote rwui borokno kwplai khaikha hwnkhe borok chwngno 5 bosor chwngno sason khaichanai, suson khaichanai. Chwngno 5 bosor chwngno kaphi tinai, hwnkhe 10,000 kotor kuk naki o protekta jagao chini jatino chwng protio rang manai obo se uansukdi. Boni bagwino chwng joto yakni yokna hwnkhe rangno ta hamjakdi, dophano hamjakdi, jatino hamjakdi, nini sano hamjakdi, nini bwsano hamjakdi, tamni bagwi? Tamni bagwi nini bwsano nwng ma hamjaknai? Abo kaisano karon, kaisano reason. Ang tini Topon Debbarma thwi thangnai. Haiphano ang tabuk kosto ma mani hai. Ang Agartala thang ang khe bwkhao kirimani phaima hai. Ang Agartala college pori phuru hor kuthung khe ang buini dopha bai budu bujakno, budu bwthajakno kirimani hai. Obo tai kirimani yakni yoknani bagwi hinkhe ang kirimani hai. Ani bwsano jate borok bo bwskango ta kiri thung. Borok kaham khe tong manthung hinwi uansuk ang khe norok joto ang bisas khaio, norok bo 2026 o norok Bubagrano vote rwnai hai se. Norok ang no samani vote rwnai, ani bisas tongo hai se. Boni bagwino chwng kaisa bura buri rok sao, "Pa, ang le 2000 mankha, o khusi." O buri nwng bwswk mankha, ang bo 2000 mankha khe, nwng bai nwng 4000 ba chwng chabai liya, o BJP rwkha hinwi sao. Hingke ang sana muchungo, CPM phaiphuru bo bura bata bo rwi tio, BJP phaibo rinai, o Congress phaibo rinai, Tipra Motha phaibo to rwo, IPFT phaibo rinai, jesa party phano ar ami bo phaidi, jesa party phano phaidi, bole rinai. Tam bagwi obo manthai, obo already niyom swnamjak, ain swnamjak, obo mannai. Jesa kintu manma bai nini nokni sajwk bwtharwi bichar maya wngmani obo bai miliya. Nini nokni sajla English ma poriya wngmani abo se kotor kuk, nini manthai kotor kuk ya. Nini manthai bo mannai, nini bwsano rokha khainai hwnkhe chwng joto Tipra Motha ma khainai, tei Andhra Samari chwng ma hamjaknai, tei Andhra Samari chwng ma sinai se. Abogwi norok joto ang norok swngna muchung kaisa kok, norok BJP rang rikha hwnkhe, norok BJP rang rikha norok rang nadi, phiyaba vote to norok Motha rwnai, phiyaba swmaino kirijagwi, mwtaino kirijagwi, alka jaga rwkha hwnkhe. O tini Lampra hatini ha, tini buini dopha seknai. O tini TTAADC ni amchai khe tongmani bui dopha seknai. Kaisa mukhyamantri sai tongo. Ekjon mukhyamantri bole tamsa sai tongma. Khana tamsa dokhol korben sao, dokhol. Dokhol mane budi buji. Dokhol mane segwi nanai. Segwi nanai, dokhol kore nebo, 28-e 28 hinsao. Tamani tamo, ang kaisa bwrwino hamjak kha ta. Ang bai bwrwi saka bo se bwrwi khe, ang nono hamjak yang sao. Ehe, nwng hamjak ya phano nang jobor no nanai ta. Tar mane bo khe jabardasti, jabardasti mane dokhol khai nanai. Same jabardasti bai dokhol same no. Nwng go se phano nang segwi se nanai jur ko jur khe se. Mo hwnwi kaisa mukhyamantri sai tongo. Tamoni bagwi chini Tiprasa thansa kwrwini bagwi. Tamoni bagwi chwng Reang Debbarma hamjakni bagwi. Tamoni bagwi chwng Debbarma Jamatia bai Tiprasa joto thansa kwrwi chwng hamjak laiya, khoroksa khoroksa kok salaiyani bagwi. Phiyaba Bubagra sao chwng thansa tongdi. Mwtai mukhyamantri sai tongnai rokno chwng jobab ma rwnai. Bahai khe ma rwnai? Chwng thansa tongwi. Phiyaba omtai mukhyamantri dokhol, dokhol, dokhol samani, phiyaba uskango chwng khnakha, tamsa sai di man, tabuk khe 28-e 28 saya, tamsa, ami bolchi na. Delhi o thangwi Amit Shah bai khunu te khe rijak hwnkhe tak tam saka, aroni phaimani pore khe, "Amra bolchi, amra. Ami bolchi na 28-e 28." Mane BJP ni khomota kwrwi kha. Tangwi omta hai chini Tipra Mothani aswk program borok kwbang kwbang nugwi, uskang Nobjipara meeting o, omoni char bak ni bisingo ek bak kaiya osoro kanani borok photo tongo naidi. O chini mondol president ni Facebook o bwswk borok bang nai naidi Nobjipara meeting khaimani. 3 din ni swkang. Oro chini oro naidi, kaisa para ni bwswk bang. Nono proman bile. Hingke omtahai borok adai se adai sanai rokno borok bahai dol khainai? Khai maya. Khade khaimano borok? Ha? Khade khaimano 28 28 borok BJP rok? Khaimaya na bole? Hingke chwng 28 28 saya, chwng khe 25 ta ni 25 ta nai. Obo chini kok. Tamoni bagwi chwng khe bo hai khe bakpar khaiya. Bo chaya kok saya. Borok sao tabuk tamo sa. BJP tamo sa sai de man. Bipin sao. Na, Mandaio sao. আমরা 2026-এ এডিসি যদি নির্বাচনে আমরা বিজেপি সরকার আছি, তিপ্রাসার যা ডিমান্ড সব কিছু পূরণ হবে। Mane chini Tiprasa manthai joto manai. Ari Bipin BJP ni nwng bakpar kok ta sasi de. Tangwi bakpar kok saba, 2018 rok saka, chwng 18 sorkar phaikha hingke, chwng ADC no direct fund rwnai, chwng ADC no TDC council khai rwnai, chwng Tiprasa ni manthai no chwng rwnai. Aswk khe borok saka, Tiprasa ni bai kwbangma kok saka, ADC no power bari rwnai saka. Tamo khe 28 paiwi 2023 o BJP phai phikha. Haiphano borok ni mitha kok samani paiya khu. Taro tamsa 2026 o se ADC phaikhe se borok chwngno fulfill khe chini manthai no risinai khu. Bagwi bisas khainai khe bisas khainai kwrwi. Tamni bagwi 28 28 se borok khaiya hwnkhe. Boni bagwi no bo tahai kokno bisas ta khaidi, ar norok mwtai borok logi ta rwdi, nini nogo bono BJP no phai tongthung, CPM no phai tongthung, Congress no phai tongthung, chwng bo tai bisas ta khaidi, chwng ekta matro bai se bono uansukdi, chwng jesa jaga thang bono chini bwkha bubagra tongnai, chwng jesa jaga thang bo chini bwkha bubagra tongnai, chwng jesa jaga thang bo chwng bubagrani kokno pirnai, chwng jesa jaga thang bo chwng bubagrani kokthai kokno sai se chwng dophani samung khainai. Tamoni bagwi jodi chwng kaisa rang 10,000 bai chwng jodi BJP no vote rwkha hwnkhe o Lampra hati simi ya pura ADC amchai pura BJP rok chini hano segwi lanai. Mono proman rwkha lai thanai o chini Bisramganj jaga o chini TTADC Motai Lampra Bazar hai ADC amchai jaga no tini BJP rok kubui kubui no dokhol khaina kha bahai khe general area khai tongkha tabuk. Tini borok rajya sorkar phaima bai se, tini aswk khaima nangkha hwnkhe, tini Drok Kamal Reang sir song hai rok, Nogodo Jamatia sir song hai rok, tini BK Rangkhol sir song hai rok, tini Harinath Debbarma sir song hai rok, tini Nogodo Jamatia sir hai rok, chini kwbangma chini Tiprasa thwi thangnai kwbangma kwthang tak tongkha chini sir Harinath bai BK sir song rok. Borok tini thansa ni mari choba khaiwi tini ADC aswk kosto khe ADC ha ma mano, bahai khe chwng buini dophano riri manai. Chwng bahai khe chini aswk kosto khe chini borok langma sasowi thwi kwlaiwi tini onek kosto khai tini ADC ha chwng manmani no bahai khe chwng buini dophano rwi manai. Bahai khe bo tini o kok sarakha tini Tiprasa tribal bukung barani bagwi simi se o ADC ha tono hwnkha hwnkhe bo bahai khe jotoni bagwi hinwi mane buini dophani bagwi bo o ha hinwi borok sai mankha. Omo bagwi no oboni jobab chwng ma rwnai bahai khe jodi chwng pokjagwi rangni lob bai kaisa chwng bura buri batta bai chwng kaisa rokni sorkarni scheme bai nok mana hwnma bai chwng BJP no vote rwkha hwnkhe o BJP rok ADC dokhol khaikha hwnkhe borok kubui kubui no o Lampra hati o borok happai sinai buini dopha hap sinai nwng kuno khai manglak. Boni bagwi no borokni yakni yoknani hwnkha hwnkhe jesa phano borok sai tongthung, chwngno jesa phano borok phamrok tongthung, chwng borokno bisas khaiwi, kaisa no bubagrano bisas khaiwi, chwng ano chwng vote rwui, mwtai dalali bakpano chwng, 2026 o chwng 25 seat nawi, chwng jobab rwnai, jobab, Rahude bo chwng jobab rwnai. Tei chini bukung barani dophani bagwi, je Ruman Singh kasi tongmani, land right kasi tongmani, mwtai Bikas montri no, 2026 ni pore ebong 2028 ni swkang bono montri chwng noroi bono MLA siniya a Krishnapur amchaio chwng bwskang 2028 o Tipra thansa khe aroni borok ni oro phone khai sabo sir o jaga bo pura poriskar tei Bikas montri phailiya 2028 o boni bagwi no mwtai khe chwng o jaga bo jara chini Tipra Mothani bisingo wngthung, CPM ni bisingo wngthung, Congress ni bisingo wngthung ebong Chai chini jatini bagwi vote nawi, eso aramo, AC room o achugwi, jodi je borok tini Tiprasa swbaina naikha mane, chini nokni sajwk sajlano borok bwtharma khlainai. Norok jodi se pokjagwi jodi se vote phak hwnkhe nini sajwkno nwng bwthar khima khlainai, nini jatino bwtharma khlainai. Boni bagwino ang aswk kok saliya, norokno mano sana muchung last message, phainai 2026 simiya, o ADC nirbachon ni pore, o panchayat ni VC nirbachon panchayat board o bo Tipra Mothano haino hai o jaga o sorkar phai tongo, abo pha phaisinai thansa ni mari bisingtwi poriskar. Boni bagwino norokno ang khani tabuk tei bo sana muchungo, norokno biswas tongo, norok bubagrano poito narwkdi, aswk kok saino ani kok parikha, norok Lampra hatini lukurok naithothok norok bwskangni salo chwngwi tongthung, ei tei